business magula kunja timaononga ndalama zokwana $250 million pa mwezi uliwonse koma ndalama zimene timachita export kapena tufati kulise soya. So bano ndithu tibwerere ku Bakili Muluzi TV. Chifankhani mimi ndimene yavuta kwambiri. Tufatike ife tapanga kafukufuku wathu komanso paliso zina zimene tikuyenda tikambirane ma questions tikepo ma questions komanso tione kuti mmene tikuonera mmene tafuzira komanso tisanafike kumene koko tinapanga video panopa yakukhuzana ndi ma Palestinians okwana 153 amene afika ku Johannesburg. Tinakamba zokhuzana ndi kuti organizer wa ndege imene adakwera isakudziwika bwinobwino kuti ndi ndani. Nde panali funso limene linabwera limene linana kuti tsono iwo ndegeyo amakwera bwanji. Choyambirira timvane pano kuti ndege ija mina tifati namene nangule mu description ndege ija imachira kuti chartered airplane. So chartered airplane ndi ndege imene imakhala kuti yangopangidwa hayala, yangochitidwa hayala, right? Ndena yake ndi organization imakhala ya trip ya chane sikhala ya business ija kapena ya commercial ija imakhala ndithu imene imakhala ya special yangobukidwa yongopangidwa hayala imene imachita kuti chartered airplane. So anthu amene wawa ndege imene iyanyamula ukasiya ku South Africa ndi ndege ya chartered airplane, ndege yongopangidwa hayala kuti ngati trip ka chani ka basi mezi makhalikirira. So ndi ndege imene anthu amene wawa adakwera sadakwera ndege zimene timakwera basi tenuko basi chanta mene makhalira moja mene tikamapita kwenda kuli kosemeti mapitako. So panelo ndithu I think ndayankha funso limodzi la kuzana ndi anthu amene amakwera bwanji ndege. So that's it. Ndanangomanga organize after kana kubasa. I think panapezeka soyena ndoti amene amauza tiye ndiwera that's all. Anyway guys, kumabe investigations akupita lab akufuna kufuza bwino kuti wapanga zimene zimakamaka ndendane. Chabwino. Tiye ndibwerere ku nkhani yathu ya Bakili Muluzi TV. Tsopano apa tili ndi mansala awiri amene abwera kuchokera ku Bakili Muluzi TV ngati TV pa yokha yakana makamaka yatsutsa zimene akukamba mkuluja makopa si makopa amene uja yakana kuti makamaka zimene zijazo sakutidziwa ine sakundidziwa bla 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 wakana zimene zozo. And yamango zipanga kuti yakhanga iye Bakili Muluzi TV. So Bakili Muluzi TV wakana koma munthu amene adamutchula ucha dzina lake ndi Haswell Bello amene ucha ndi amene adatumiza chithunzi chake zithunzi zimene mukuzionazo. Amene ujayo akhale Bakili Muluzi TV. Tabwino nde makopayo si makopayo adzigwira ntchito kwa amene ujayo. Doesn't make sense. Makopa kumagwira ntchito kwa kafana kamene kaja akhale Bakili Muluzi TV. It's not convincing. To be honest guys, it's not convincing. Like, I'm not convinced. Personally, I'm not convinced. Ndi kuti mwana amene uja akhale Bakili Muluzi TV. I'm not convinced. Bakili Muluzi TV remains mystery. Nkulu uja ndutu ndi mystery nditu chino ndi ndani. Zina lake akuti James Makopa. Mukamvetsera video imene tatusadzana sitinachwe dzina koma yeye watulukira ndikumena kuti mukundinena ine kuti ndimabera anthu mudzina BMTV ndiye akutchula mayina anthu amenepo auje ndayinaka BMTV auje ndikwadziwa. Now I want to tell this guy ineyo ndimamudziwa James Makopa koma yeyo samandidziwa. Ena kumadabwa kuti ndandidziwa bwanji atamangidwa nditachita kafukufuku ndinadziwa chifukwa chilichonse chimene amangidwira. Mkulu ameneyu amanamiza akulu a DPP mpaka nakafika ku Page House ndikumanamiza anthu kuti ine ndi wa BMTV.
timati tikatulutsa audio kapena video iyeyo amapita kwa akuluakulu amenewo ndikumanamiza kuti akutulutsa mavideo amenewo ndiyeyo. I know that. Ndinasankha kukhala chete zaka zonsezi chifukwa ife sitilimbana ndi anthu. Pala anthu ambiri pa WhatsApp, pa Facebook amapanga share mavideo athu ndikumakhala ngati awo sitimalimbana nawo. James Makopa is one of them. Amandira ndalama kwa akuluakulu ndikumana kuti ayi ine ndi wa BMTV. Ana ndi studio ngati akupitiriza kulankhula zopusa zakezo ndimuyikapwera. Ana ndi studio imene amanamiza anthu kumeneko kuti ayi ine ndi wa BMTV. I don't want to talk much about this. Koma ndikudziwa James Makopa ndi Bashar Abashi wa UTM anayamba kucheza mu nthawi imeneyi. Bashar Abashi ameneyu anatuluka UTM ndikupita ku DPP. Zimene ndikunena pano zaumbo mukhoza kuona chithunzi ichi Bashar Abashiru akupasana moni ndi APM amene wayima kumbaliyo ndi James Makopa. Ndiye mwafunse kuti anakapezeka ku Beji House chifukwa chani. James Makopa amanamiza anthu kuti ndi wa BMTV. Bashar Abashiru amene ampereka mukakumbukira nthawi imeneyi ija Bashar Abashiru ngakhala ali wa UTM ndikumanama kuti ayi ndine wa DPP amachezanso ndi Vitumbiko Mumba. And that time amemba mapost ndikumachita support Vitumbiko Mumba. Nyamata ameneyu James Makopa amamuza Bashar Abashiru ine ndiye wa BMTV mwini wake adimini. Mapeto wake Bashar Abashiru anauza china zikhale ng'oma anammanga. Ndetu kudabwa akubwera lero ndikumana kuti ayi ine ndinasegula nawo BMTV. Unasegulira kuti okay ine ndimanya mafacts simanya zinthu zafamba kamwe. Ngati unatsegula BMTV ndetu umadziwa kupanga video. Tikufuna lero upange video ngati imene ndikulankhula pano. Utulutse mapeji yako mapanga live. Utulutse anthu akukhulupirire kuti wewe unagwira ntchito ndi BMTV. Ife sitikudziwatu. Who is you? A James Makopa mungadziwe kufufuza nkhani. Mungapange video ngati imene papangira ife. No. Chimene mmadziwa ndikupita ku Beji House ndikumaka munamiza APM ine ndi wa BMTV. Unapita kwa George Chaponda ine ndi wa BMTV. Iwe ndi wa BMTV. Ife sitikudziwa. Ungachite kafukufuku. Chabwino tangopanga 5 minutes video. 5 minutes only. Tachusa. Only 2 minute video. Ukhale ngati wa BMTV. Anthu akukhulupirire. Chifukwa sungane kuti ayi ndinambisa nawo page ya BMTV. Iweyo madziwa kafukufuku. What do you know? So usalidaise nthawi. Iweyo tisalimbane unatchuka chifukwa cha ife. Ngati akukudziwa ku DPP ko akukudziwa chifukwa cha BMTV. BMTV sunacheze naye si zako sakukudziwa. And you are coming here claiming ani mamudziwa BMTV. Iyo ngadziwa BMTV. Malawi Congress Party zaka zonsezi inaika bounty 80 million 200 million amene angapezwa BMTV timba za 200 million. Iweyo mamudziwa BMTV anakumanga unapita ku polisi mafailo tuti nawo unauza polisi kuti wa BMTV amakhala South Africa. Ndizomona neta wa BMTV amakhala South Africa. Bwanji umalipira kulula that time kuti wa BMTV amakhala ku Blantyre. So I want to warn you for the last time. You were BMTV. Ngati ukunena zoona kuti wewe ndi wa BMTV, tapanga video. Wauza anthu kuti you are one of the founders. Panga video. Timafuna Malawi amene mukumamvera Bakili TV. Todabwisa kwambiri. Panthu 4 amene amangidwa ife timadandaula. Aliyense amene amangidwa mu dzina la BMTV timamudandaula. Koma timadziwa zifukwa zimene anthu amenewa anamangidwira. Koma video yadzana sinatchule munthu. And let me tell Malawians about this. Video yadzana tinatulutsa pa zifukwa. James Makopa ameneyu anasegula fake page ya Bakili News TV. Fake page imeneyi analemba post ya chizungu. Ndikumana kuti Jenasa afuna kupha Mutharika. Ndikumatchula anthu mmene mu Charles Chacha ena ndi ena matchula amene momo. We keep quiet. Zimene nachita ine chifukwa anthu ambiri amaganiza kuti post imene yachokera pa BMTV ine ndimachita clarify. Sinatchule munthu. Ndimaona kuti amene kulemba zimenezo siwa BMTV. Andikuyambira lero ifeyo ngati BMTV tizipanga ma video. Sizapanga post. Kukubaya James Makopa akuyamba kulusa ngati amutchula dzina. Akulu. Kodi video yadzana ife tatchula munthu? James Makopa ife sitikudziwa.
umene makhala zimene machita sitikuzidziwa. Iweyo unamangidwa chifukwa cha Bashar Bashir, umboni ulipo? Chithunzi ndi chimenechi. Bashar Bashir ndi ameneyo akupasa namoni ndi amuthalika. Iweyo uli pambuyopo unapezeka bwanji ku Page House? Wauza Malawi ndinapezeka bwanji ku Page House? Muthalika anakukhulupirira chifukwa anama ndino wa BMTV. Koma yonse BMTV Amalawi siyani kudyera dzina la anthu ena. Lusoli ndi lathu. Inuyo ngati mufuna kutchuka pangani zanu. James Magopa, you cannot be BMTV. Never. You will never be. Palibe ubale uliwonse iwe usazichite claim lero kumabwera ndwa BMTV. Okay, panga video. Anakukhulupirire panga video. Amene munena kuti iye ndi Bakili Music TV uja paikha nayenso wayankhaso ku Facebook page kwake. Kwana kuti akuti ena ndithu anatinamizira kuti ndamwalira mpaka na afumu akwathu kutsegula manda mpaka na zibale yanga kwamba kulira kuti Haswell Lupero wamwalira. Bola inuyo mwangondamizira mwangonditchokitsapo. Koma ine yes ndi mwana wako machinjiri and sindipanga nawo zopusa. Ine ndi businessman. So which is which?